Saolaí ceanchaí an saoil fado ag daoine, nuair a bhí an saoil a bhád níos siimplí agus bhád níos bunúsaí. Aber sa teach mar shampla, ní rá leictreachas ar bheittheag na daoine. Cílíonn sé sin nach rá aon cinál sorn leictreacha acu ná crisneoir, ná telefís, ná teasarbis achas an tine, ná riomhire, ná go leor deisinaí a bhfuil muid an cleachta chuir sa lá tá bhain. Ach tíomh mugann teach, bhí go leor rudaí nach rá ag na daoine a chuir, agus ceanna go na rudaí nach rá an fado ní céta bliana chuin, ná drehead. Ní rá mór an drehead ar bith in éireann. Agus bíonn fadhb an mhór, nó thucáth ó fada le habhainn cos leis i gceann seo in aiceilm ceann mór leathan domhan. Bhí an deacracht agat gúil trasna na habhainn. Mar sin bhí réiteach le fáil ar a bhaib seo, agus lá céint, chuimre duine céint, cliste ar réiteach. Thugra siad ar clocha a chur trasna na habhainn. Srá cloch faoinisce, níor siad a ggéir go mbeadh na clocha seo ró ard, mar níor siad a ggéir an tuisce a stoppa. Díreach ard go leor sa gcuis go mbeadh an siúl trasna go ré, nó go méidir go mbeadh túna an de chapal a chur trasna nó pérodé. Agus thug siad á ar a rud sin, after the TH. Agus tá an focail sin ar fáil sna Logainmneacha atá gan in éireann i ngach áit sa tí. Tá siad ar fáil ó cheann na tíre. Bhí sé antáhachtach go mbeachas agat céináit le go isteach ar an á, mar uaireanta ní bhíoch an tá le feicáil go sellar mar bhí na clocha faoinisce. Mar sin bhí sé táhachtach go mbeachas agat chorá béal an á, sin an bailach isteach. Agus tá bailte in éireann agus béal an á ortha. Tá ceann amháin i gcunda bhío mar shampla, agus béal an á atá iad. Agus tá baile eile sa gcunda céanna i gcunda bhío, béal átha na muice atá iad. Agus a gcunda ngáil tá béal átha seanna iad. Mar sin, go minic feiceann tú béal agus átha le chéile. Focail eile eicas tú go minic sa Logainm in aice leis bhfocail á ná baile. Agus stoigh go bé an ceannas cáiliúla ar fadtíobh sin ná baile átha clia. Mar bhí an tá anna deasach, agus héis písa bhí daoine ceappa go méidir go mbeadh go deas cónaí in aice leis an á, mar go mbeadh daoine an ón san á, agus béidir go mbeadh siad a gcéirí béidir bí a cheannach nó béidir léidí sin a cheannach, mar sin thosa daoine ag curfútha in aice leis an á. Sin é chuí ar ás baile átha clia, agus tá baile átha an ré ag gunda na gailge, agus tá cuidmha eile díobh sin ar fáil ar fud na tíre. Mar sin an focail sin á, after the TH, tá sé ar fáil i Logainmneacha ar fud na héireann. An jab atá agat san isis ná fáil amach cá bhfuil an tá is cuide díd hain sa maile. Tá mé cinnte go bhfuil ceann nach bhfuil ó fada sin ar fadhaint. Á, after the TH, Logainm an léideach.